Op, op. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Tabea. Terlambat sudah. Eh, terlambat, eh. Biar terlambat, aduh, yang penting ada, toh? Biar terlambat, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Heeh. Aduh. Daripada so datang terlambat, pulang capat lagi. Kong pulang capat. Terlambat datang, mar pulang lama. Biar mahal, yang penting ada. Iya. Toh? Biar mahal, yang penting ada. Nah, apa kabar dang ngana ini? Kabar sama deng ni cuaca. Oh, iya, mendung dang ngana. Bukang, tadi kan ujang. Iyo, berarti ngana pe kabar. Nda, tadi ujang toh? Tidak baik-baik saja. Bagini, but-but. Karena? Aduh, kalau ujang-ujang bagitu kan, kalau kita dapa ingat tu berapa puluh tahun lalu, ih, sama deng lagu kita masih kecil. Mama masih polo-polo. Papa suka se tinggal. Bayangkan pagi-pagi, so ada kote sementara di dalam ruangan, kong nintau kote di luar, odo, so kancang skali. So tako. Jadi ngana tako. Jang ja tako. Jang ja tako ko alo. Itu no. Makanya apa? Ujang pagi-pagi sapa nya mo tako kong pe kuat skali. Berarti ngana nda berdoa, kong ngana berdoa ngana tako. Itu sih. Nda ada mimpi jahat tadi mah. Eh, cuaca apapun tetap torang bersyukur. Oh, iyo, betul. Kalau rasa takut itu biasa. Nah, iyo. Rasa takut, rasa kuatir, rasa kecewa. Takut itu manusiawi. Rasa bimbang, ragu, putus asa, tidak punya pengharapan. Nah, itu. Itu ada semua. Tapi tergantung torang, no, toh. Bagaimana katu torang mo menikmati, menjalani kehidupan ini, tergantung torang. Jadi torang musti mo senang-senang. Punya keyakinan juga, iyo, torang mo bahagia, torang nda mo bahagia, tergantung alo, toh. Sama deng tu tiga, apa te? 3D. Ah, 3D, toh. Toh, dinikmati. Ah, dijalani dan disyukuri. So ampa sekarang. Dan didoakan. Bagitu dang. Kalau bagitu saja ngana so senang, so aman-aman. Selalu kita bilang, torang pe kehidupan ini torang sandiri yang mo ator. Torang sandiri yang mo ciptakan. Mo bahagia atau susah atau senang, tergantung pa torang dang. Terserah. Mo ada doi deng nyanda. Terserah. Terserah, mana-mana jo. Mana-mana. Nyanda ngaruh. Nyanda ngaruh, ya. Yang penting pagi-pagi selalu kita ingatkan, jangan baribut pagi-pagi. Nah, itu. Jangan marah-marah pagi-pagi. Kalau mulai dari pagi ngana so marah, sampe so mo tidor ngana marah terus. Apalagi kalau pagi-pagi kong tensi so nae. Iya, aduh, no. Kasiang. Jadi mo jaga, terus-terus sampe malang jaga itu. Sabar-sabar. Kita tadi terlambat karena ta pe cucu itu. Ah, iyo, kote kiapa? Dia kalau mandi, aduh. Duh, kasiang. 1 jam kurang. Oh, iyo. Kong kalau kita mandi juga, kong kita, aduh, terlambat, terlambit ini, ta bilang. Oh, kasiang. Jadi kita, padahal kita se bangun pa dia lagi jam 5 lewat seperampa. Jadi mulai hari Senin ta mo se bangun jam 5 pas jo. Supaya dia 1 jam di dalam masih ada jam 6. Padahal kan kalau mo pikir ini pagi kang dingin. Iyo. Toh ujang. Mar dia mandi lama sekali. Mar tetap dia batang. Dia ja mandi lama sekali. Atau katu mungkin itu air bahangat toh, air panas. Oh, kalau kita toh, ada air panas, air dingin toh? Ada kita, ada, iyo. Oh, pantas. Kalau kita le, kalau di tampa bagitu, do, nda mo kaluar-kaluar. Satu hari kita di dalam. Kong ngana nda inga orang lain dang. Mar betul, pagi-pagi bagini, mana senyumnya, toh? Iyo, so musti awali dengan senyuman. Aduh, dapa lia senyum. Biar tadi so kecewa, tadi ada murung-murung, iyo, tadi so tako-tako, tadi nyanda semangat, toh? Tadi tako-tako, itu no. Mana senyumnya? Se tunjung tu senyum. Tatawa polo. Tatawa polo. Pa tatawa nyanda bayar polo. Tertawalah sebelum tertawa itu dilarang. Jangan tahang-tahang kasiang polo. Itu le. Karena hidup ini, aduh, kalau torang, hidup ini adalah kalau ngana mo biking susah, susah. Kalau ngana mo biking sanang, sanang. Jadi tergantung, toh. So itu, sama deng tu lagu, toh, hidup ini adalah kesempatan. Iya, hidup ini adalah kesempatan. Itulah. Kesempatan untuk apa? Kesempatan untuk berbuat baik. Berbuat. Melakukan hal-hal yang positif. Ya, betul. Kalaupun ada yang torang so lewati, biar jo. Jadikan itu pengalaman. Pengalaman. Nah. Hidup ini, apa kote, torang, mari torang jadi berkat bagi orang lain. Ah, betul itu dia. Torang bisa menyenangkan orang lain. Itu so so memang so gaga komali itu. Jangan torang jadi batu sandungan pa orang laeng. Jangan torang jadi apa, kalu umpama ngana so mulai kamarin, aduh, ada dia datang le dia. Ah, so ada le komang dia. Aduh, kasiang. Aduh, malas le kita dudu deng dia. Kacau lagi ini bagini. Toh. Mar kalu ngana pe datang, kong dia bilang, "Aduh, napa dia so ada?" Aduh, dari mana dong ngana? Mantap. So mo rame lagi torang so ada dia. Cari pa ngana. Mar kalu ngana pe datang, awas, awas. Awas. Pambamulu dia. Otak so ada, otak so ada. Carlota dia. Awas, dinding bertelinga. Itulah. Sama deng tu istilah bagini to. Nah. Ada tu bilang dang, buah jatuh tidak jauh dari pohon. Nah, jadi torang jadi durian jatuh, to, tidak jauh dari semangka. Itu. Jadi apa, bagimana torang mo jadi contoh to for torang pe keluarga, anak-anak. Anak-anak. Kadang juga begitu no, memang torang pe sifat, torang pe kelakuan ini, itu anak-anak jaga tiru, kasiang. Apa dang? Dorang jaga lia. Sama deng apa yang torang ja beking, dong beking bagitu. Sama deng ta pe tamang to, dia togor de pe anak. Kong? Eh, ngana masih spanggal mo stel baminung, baroko. Ih, papa le bagitu. Itu no. Ah, manyao dia. Wah, ih, eh, ngana. Papa le bagitu. Ngana so nda ja maso-maso got. Ngana so nda ja ibadah, eh. Ih, le papa nda pernah pi kong bapa. Ih, papa mo larang. Oh, iyo. Iyo. Dapa inga, dia bilang, "Aduh, papa do, eh." Setiap pangge bilang, "Aduh, maaf, ada acara di sini. Maaf, ada undangan dari sini." Kita rasa bagitu nda mo hadir. Minggu ini kita alpa dulu. Minggu ini kita alpa-alpa. Ne mo pi ibadah to nda? Pi kong bapa? Nda, nanti jo, nanti minggu depan. Nanti minggu, ada undangan. Tunda-tunda. Nah, kong berapa lama pendeta bilang, "Oh, iya dang." Nanti orang so baibadah akang. Bukang. Hati-hati. Nanti Tuhan undang sandiri baru. Aduh, eh. Bagimana jadi de pe model undangan, bagimana itu kan? Kalau Tuhan undang sandiri, no, kembali ke rumah, Pak. Belum sempat berbuat baik, toh? Jadi itu, Kak, maksudnya tergantung torang dah mo ciptakan tu suasana. Selalu tiap pagi kita harus kasi semangat tu pendengar, karena ada yang ada masalah, ada yang bakalae, ada yang, aduh, macam-macam. Jadi torang yang kata itu kase kuat pa dorang, kase ingatkan, "Oh, iyo, kang, betul, memang betul, no, bagini." Jadi torang jadi obat dang untuk dorang. Iya, hati yang gembira tu adalah obat. Karena banyak orang-orang yang di oto dang dorang ka rumah saki badengar Baober. Oh, jadi senang dorang, apa, jadi bahagia. Karena, iyo, deng bagini torang baru mo ka rumah saki so tatawa-tatawa, to? No. Deng lengkali kan kalu pagi-pagi serta so di jalang dang. Aduh, so mo pi beking ini le komang. Atau nyanda kasiang tu torang pe bas-bas kasiang. Aduh, so mo bacampur le komang. Aduh, so mo baco. Kalu ngana mo lakukan ke pekerjaan, kalu ngana so mangeluh lebe dulu, so rasa lalah, rasa berat. Mar kalu ngana laksanakan dengan sukacita, ngana bahagia, nyanda mo rasa berat. Pekerjaan berat apapun menjadi ringan. Mar biasanya orang itu nyanda ja rasa lalah kalu di hari Sabtu atau di tanggal 31. Iyo toh? Mar kalu BUMN, halo? Oh, iyo. Dorang kan terima gaji 25, 26, iyo, betul. Terima. Ada juga kalu ASN, nah, dorang terima gaji di so itu. Tanggal 1. Ada katu di, kalu di pemerintah daerah biasanya bukan tanggal 1 dong terima. Nanti so tanggal 5, tanggal 10. So itu, toh? So itu kalu so tanggal 31 biar mo lembur le. Toh? Biar mo lama le. Ajar terus. Karena de pe beso so mo babunyi SMS banking. No, apa dang? Padahal kurang terima kartas. Oke, torang mo salam dulu. Yo. Yang ada di rumah. Yang ada di rumah-rumah tangga. Iya, rumah makan. Rumah-rumah Rumah kopi. Kopi. Rumah sakit. Rumah sakit, yo. Cepat sembuh yang sakit, ne. Di kobong-kobong. Iyo. Rumah-rumah di kobong. Tunggu dulu, belum. Oh, belum. Oh iya, rumah-rumah di kobong. Rumah-rumah di kobong. Rumah pombo, rumah pombo, samua. Baru torang mo salam torang pe lansia. Oh, tong pe, iyo, oma, opa. Iyo, tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong, nona-nona. Ade-ade samua. Jang lupa torang mo salam juga torang pe petinggi-petinggi. Pemerintah, mulai dari pusat. Presiden, wakil presiden. Oke. Semoga diberikan sehat kuat, diberikan hikmat kebijaksanaan untuk memimpin ini negara. Betul sekali. Segala program, semua bisa berjalan. Iya. Tapi jangan masyarakat bilang, "Oh, ini belum." Tunggu, baru te, baru 112 hari, so Jangan kau mau bilang mana kau mantu janji. Nah, toh? Ya, udah janji-janji sudah, Janji, cuma janji-janji. Sabar. Sabar. Semua ada depe proses. Semua ada waktunya. Semua mau ke sana. Nah, torang mau salam juga pa Kabinet Merah Putih, para menteri, anggota DPR, MPR RI, baru apa lagi? Anggota DPD le katu to. Baru torang pe pemerintah daerah, gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Ada ke kecamatan. Camat, baru apa lagi? Camat, lura-lura, ketling-ketling, iya. Pokoknya RT, semua, RW, semua. Iya, jangan lupa anggota TNI, Polri. To, iya, betul. Deng torang pe kepala-kepala badan le katu to. Betul. Kepala-kepala kantor. Deng katu torang pe swasta dang, di bagian swasta. Tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, tokoh agama, tokoh adat. Baru torang pe pegawai ASN, pegawai BUMN, swasta, petani, nelayan, pedagang, iyo to? Samua-samua, guru, dosen, apa, dokter, nurse, perawat, samua-samua. Deng tu di apa kote, tu di pelabuhan-pelabuhan apa kote dorang? Buru, buru, kang. Iyo, buru. Buru bagasi. Buru bagasi. Buru bangunan. Iyo, iyo, kang. Buru bangunan, betul. Jaringan rupa parah ini, no. Iyo. Iko cuaca. Baru torang mo salam yang badengar di radio. Radio yang radio kacili, radio basar, iyo, di oto, di kobong, di YouTube, di YouTube, oh iyo. FB sekarang Tin so nyanda di streaming le katu. Tin so nyanda siaran langsung di TikTok, so di FB. Oh, FB. Oh iyo. Baru di RRI Digital. Iya, RRI Digital. Baru torang mo salam yang mendengar di oto-oto, di mana lagi? Di oto-oto, di pasar, di kobong, di bengkel. Di motor le. Iya, di motor. Di bentor. Di bentor. Itu motor-motor sampah le. Kalau di Talaut itu yang dengar di bentor. Oh, di bentor, oh iyo. Oto-oto sampah lagi. Di bendi-bendi le katu. Berbendi-bendi ke sungai yang senang, melihat kita menari payung. Asik. Baru torang mo salam juga yang badengar di mana? Di kapal, di rompon, di raki, to? Di parau-parau, pokoknya samua. Di SPBU, SPBU, pokoknya samua-samua, tidak terkecuali. Di sekolah-sekolah, di perguruan tinggi, di kantor-kantor, samua-samua. Di kantin-kantin. Kantin-kantin. Kantin hari ini ada bajual apa ini? Iya, kantin-kantin paling kok ada ikang dan sayur dan nasi. Cuma itu, kang. Aduh, iya. Jadi, apa, di pedagang-pedagang UMKM, toh, pengusaha-pengusaha UMKM. Betul. Dia mau, dia bilang, "Oh, kacili, biar kacili lama-lama jadi besar," toh. Sabar, sabar. Lambat. Biar sedikit, sedikit, lama-lama jadi bukit. Iyo, betul. Mar torang dua Pelang-pelang mar capat. Alo, torang dua mo bilang selamat katu, eh. Apa, eh? Tu yang baru dilantik kalamaring dang. Sapa? Torang pe presiden, ada lantik, iyo, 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 katu. Torang pe Pak Prabowo ada lantik, kang. Ini memang, apa? Luar biasa memang, kang. Ini memang momen yang paling baru pertama kali, kang. Pelantikan secara, pelantikan memang secara serentak, kong presiden le yang lantik. Aduh, memang hebat. Itu baru bilang. Jadi, apa, di kepala-kepala daerah kita lia dong da olahraga. Ada yang kepala daerah yang, apa, ada yang nda biasa olahraga. Kok dong bilang. Nda biasa olahraga, ta lia, aduh, rupa hosa. Memang kuat. Jadi katu, kan setiap instansi kan ada, setiap hari Jumat ada olahraga. Nah, itu makanya. Jadi itu apa kote, depe kepala dinas, kepala bidang, so musti ja kase biasa harus olahraga. Jadi serta bagini terpilih jadi kepala daerah, nah, itu toh. Serta ada olahraga, so aman, toh. So nyanda mo takage dang bagitu. Nyanda abis olahraga, bae da pelantikan kemarin nda ada yang saki kaki. Itu le, kang, kasiang. Jadi katu selamat bagi khususnya bagi, apa, torang pe pemimpin di daerah Sulawesi Utara. Iyo, banyak selamat. Semoga katu sukses. Iyo. Langgeng. Karena kemarin, apa, Presiden, lancar, lancar, ha. Presiden Prabowo dengan, apa, torang pe wakil presiden da hadir dan untuk lantik di, ada total 961 kepala daerah dan wakil kepala daerah dilantik. Di Sulawesi Utara, total 15 paslon kepala daerah terpilih. Tapi yang, apa, dari ada 10 bupati, tapi satu yang belum. 10 bupati, wakil bupati, dan, apa, empat wali kota, deng wakil wali kota, dan gubernur deng wakil gubernur, toh? Iyo, iyo, mantap, mantap. Jadi selamat menjalankan tugas-tugas yang baru. Betul. Selamat menjalankan Jadi torang punya pemerintah yang baru, ada yang biar katu dia so, apa, dua periode tetap dia baru toh, Iyo, baru, tetap terpilih, baru menjalankan tugas di tahun ini, di pemilihan ini. Deng siap menjalankan janji-janji. Iya. Nah, itu pasti akan mau dituntut toh. Iya. Jadi, torang pe gubernur, wakil gubernur, Mayjen TNI Purnawirawan Yulius Selvanus deng Victor Mailangke. Iyo, toh? Betul sekali. Baru ada torang pe wali kota, wakil wali kota. Manado, Pak Andre Angau, Richard Henry Martin Sualang. Ada juga torang pe wali kota deng wakil wali kota Bitung. Oh, Bitung. Hengki Honandar dan Randito Maringka. Selamat untuk semua-semua. Kemudian, wali kota dan wakil wali kota Kotamobagu. Kotamobagu. Pak Weni Gaib deng Randy Mangkat, toh? Jadi, torang musti kase slamat katu samua. Iya, pokoknya samua yang dorang yang akan memimpin yang so dilantik. Torang pe daerah. Betul. Toh? Jadi, ada le torang pe Pak Karol Joram, Asari Senduk, apa, Sandy Gladys, Adolfina Rumayar sebagai wali kota Tomohon dan wakil wali kota Tomohon. Kemudian Bupati dan Wakil Bupati Minahasa, Pak Robi Dondokambey dan Vanda Sarundayang. Wih, mantap. Musti baca semua. Bupati dan Wakil Bupati Minahasa Selatan. Sapa? Frankie Doni Wongkar dan Theodorus Kawatu. Wih, mantap sekali. Baru Bupati dan Wakil Bupati Minahasa Utara, John James Esau Ganda bersama Kevin William Lotulong. Selamat, selamat. Selamat semua. Jang ngoni lupa pa ta deng Alo, eh. Iyo, ada baca ngoni pe nama-nama, kong ngoni nyanda pangge pa torang. Itu. Kalau ada acara, undang. Mar sekarang son boleh ba acara-acara. So ada efisiensi. Kemudian Bupati dan Wakil Bupati Bolaang Mongondow, Yusra Al-Habsyi dengan Doni Lumenta. Baru ada juga Bupati, Wakil Bupati Bolaang Mongondow Selatan, Iskandar Kamaru deng Dedi Abdul Hamid. Mantap sekali. Kemudian ada Bupati dan Wakil Bupati Bolaang Mongondow Utara, Sirajudin Lasena dan Muhammad Aditya Ponto. Ponto. Ada le? Masih ada. Kan ada 15, ada 14, 14. Kemudian ada juga torang pe Cynthia Ingrid Kalangi dan Hieronymus Makaninas. Kemudian Bupati dan Wakil Bupati Kepulauan Sangihe, ada Mikael Tungari dengan Tendris Bulahari. Ya, ada le? Michael Chia nyanda, kang, belum, Michael Chia belum. Belum. Kemudian Bupati dan Wakil Bupati Minahasa Tenggara. Ada Ronald Kandoli dan Freddy Tuda. Oke. Kemudian ada Bupati dan Wakil Bupati Bolaang Mongondow Timur. Oh, belum. Minut sudah tadi. Oh, Minut sudah. Oscar Manopo dan Argo Vincensius. Buis. Ada Bupati dan Wakil Bupati Kepulauan Talaud, Welly Tita Anisa Bambungan. Dan mungkin sebagai informasi, pelantikan kepala daerah terpilih ini yang di, apa, di Talaud untuk sementara belum, masih ada, apa, di, ya, masih belum dilantik karena masih ada permasalahan, toh. Oh, iya, iya. Mudah-mudahan cepat selesai dan cepat dilantik Bupati dan Wakil Bupati, apa, Kabupaten Kepulauan Talaud. Oke. Itu. Jadi, belum kita su baca 15. Aduh, hosa no. Do, baru 15 itu. Hosa. Belum kalau mau baca samua, kang. Belum kita mau baca seluruh Indonesia. Aduh, bagaimana, eh? Bagaimana mau jelas? Ma, torang pe topik hari ini apa? Torang pe topik hari ini, torang pe topik hari ini apa? Ini kwa soal atlet deng pelatih. Nah, jadi dorang katu ada kase ucapan apa, apresiasi, terima kasih, toh. Jadi, akhirnya atlet-atlet PON itu yang sempat tertunda. Berterima kasih kepada pemerintah Provinsi Sulawesi Utara. Jadi, Alo, depe narasumber sebentar sapa? Ada Bonix Saweho. Aduh, sapa yang nda kenal pa Bonix, toh? Camat, ada Camat, Camat mana kote? Wenang, Wenang, kang. Ada Melki Lelemboto, baru ada katu torang pe Pak Kadispora, Pak Jemi Ringkuangan. Iya. Jadi katu, apa, dorang yang atlet-atlet ini deng pelatih. Jadi bukang cuma atlet deng pelatih, asisten pelatih juga, dorang turut andil to dalam keberhasilan dorang pe tim juga, kase ucapan selamat juga katu. Iya, toh, for dorang. Selamat, karena dorang baru-baru kan ada terima bonus. Terima bonus. Nah. Jang lupa berbagi akang. Nah, itu, Bayangkan katu torang pe pemerintah ini, dang. Iya, ternyata ada perhatian juga, ada. Walaupun ada menunggu sedikit lama, iyo, walaupun tu, itu lalu-lalu kan sempat ada ini, to, ada viral. Akhirnya penantian itu terjawab juga, to. Nah, deng bayangkan torang pe pemerintah ini, dang. Bukan cuma yang ada bawa pulang medali. Yang nyanda lagi. Yang nyanda bawa pulang medali, dapa lei kasiang. Oh, dorang dapa lagi, dang? Iyo. Oh. Di atlet PON deng Peparnas. Oh, bagitu, ya? Begitu. Jadi bayangkan tu atlet ada sekitar 200 berapa, 200 lebe pokoknya. Iyo, jadi asisten pelatih yang bawa atlet meraih medali emas, dorang dapat 40 juta. Pokoknya meraih medali. 40 juta rupiah, asisten. Kemudian asisten pelatih yang bawa atlet meraih medali perak, 25 juta. Asisten pelatih meraih medali perunggu diberikan bonus 10 juta. Jadi, apa kata atlet itu baru depe asisten pelatih, kang. Asisten pelatih. Bagaimana jadi pe atlet, yang nyanda ada medali to, diberikan penghargaan 2 juta rupiah sebagai bentuk atau apresiasi terhadap perjuangan selama ini to dorang. Dorang katu walaupun nda ada medali, tapi dorang so berjuang to. Iyo, biar bagaimana katu dorang kan duta olahraga to. Jadi katu ini apa bonus yang ada apa ini? Ini bukan cuma depe bentuk penghargaan to, untuk dong pe prestasi yang dong so capai. Betul. Tapi ini sebagai motivasi supaya lebih semangat to, dorang mau mengembangkan dong pe kemampuan untuk meraih lebih banyak prestasi di masa depan, baik di PON maupun di lain-lain. Deng katu, ini tadi sempat kita ada dengar katu tu berita to. Tolong perhatikan akang kalau dorang so pensiun. To? Kalau dorang so nyanda jadi, biasanya kalau dorang so nda jadi atlet, iyo, kasiang. Tu kesejahteraan dong bilang, iyo, dorang akan jadi pelatih. Dorang akan jadi pelatih. Mar ada yang medali emas, dorang so biar cuma honor daerah, dorang so bahonor di, biasanya di Dispora kok dorang. Dinas olahraga to dorang. Betul. Dinas Pendidikan dan Olahraga. Jadi pemerintah Sulawesi Utara katu, sebelum katu mengakhiri jabatan Pak Oli Dondo Kambe, Pak Stefan Kandou to, dorang katu so melaksanakan dong pe kewajiban. Betul. Karena so, itu merupakan janji. So kase tu hak dang to. Sudah. Jadi katu dorang so ada fasilitas-fasilitas olahraga juga. Jadi memang ini atlet-atlet musti lebih semangat katu. Lebih semangat untuk berlatih agar supaya dia di berikutnya to, ngoni akan dapat apa? Dapat medali sehingga ada bonus juga yang ngoni terima. Betul. Deng kalau boleh katu kwa, ya, yang apalagi tu yang dapa-dapa emas to. Kalau boleh kwa kase akang pensiun atau bagimana to. Ada yang dong kase, ca kerja no, cari kase kerja aja to. Kase, iyo, pokoknya kase sejahtera dang katu to. Sekarang kan juga ada, kalau ngana maso kepolisian, polisi, maso pegawai ASN, itu ada jalur-jalur prestasi. Ada jalur prestasi. Misalnya dia so berprestasi, nyanda dang talalu susah dang dia mo melamar untuk jadi pegawai dang, bagitu. Ada kemudahan-kemudahan dang. Baiklah. Jadi katu pelatih sanang, asisten pelatih, apa kote atlet, karena ini bonus ternyata sudah diserahkan. Jadi jangan lupa berbagi akang. Iya. Tong dua tunggu ne. Biar cuma dong bilang doi puls. Iyo. Jadi katu dorang so terima bonus di PON Aceh, Sumatera Utara. Deng Peparnas le. Deng Peparnas, dorang menerima bonus juga secara simbolis dari pemerintah Sulawesi Utara. Apalagi kan kalau bilang olahraga, Sulawesi Utara itu salah satu provinsi yang diperhitungkan. Betul. Atlet-atlet yang lahir dari Sulawesi Utara, aduh, apalagi kalau dong bilang, "Aduh, napa sudah Sulawesi Utara so mo turung." Betul. So was-was dorang, so but-but, jadi katu pemerintah Sulawesi Utara kan ada perhatian untuk semua atlet yang baik berprestasi maupun belum dapat medali di baru-baru itu, semua ada dapat bonus. Walaupun depe jumlah nda sama, yang penting Yang penting ada dapat. Ada penghargaan yang pemerintah ada perhatikan. Betul. Mar, ngomong-ngomong, jadi itu torang pe topik untuk hari ini. Iya. Atlet pelatih PON. Jadi torang pe topik, atlet pelatih PON. Mengucapkan terima kasih untuk Pemprov Sulut. Begitu. Jadi sabantar ada torang pe narasumber. Siapa? Halo? Ada Boni Saweho, ada Melki Lelemboto, deng ada Pak Jemi Ringkuangan. Iya. Oke. Jadi Pak Jemi, apa, Melki Lelemboto ini sebagai mantan petinju nasional. Dan juga pelatih. Iya, pelatih. Kemudian ada Jemi Ringkuan, Ringkuangan, sebagai Jemi Ringkuangan. Ringkuangan. Sebagai Kadispora Sulawesi Utara, kemudian ada Bonik Saweho sebagai, apa dia? Ada Komtek, sebagai Komtek Pertina Sulut, pelatih tinju PON Sulut. Oke. Jadi torang mo dengar dulu informasi. Iyo, nanti torang bale ulang. Kemudian torang mo baca WA deng SMS deng 082195835080, dengan di FB, dengan di YouTube RRI Manado. Oke. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih Pro 1 RRI Manado. Masih di Baober, Baober pagi ini. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih. Yo, hati-hati di jalan yang baru saja bajalan dan menonton acara Baober. Jadi, torang pe topik. Topik hari ini, atlet dan pelatih PON berterima kasih kepada pemerintah Provinsi Sulawesi Utara. Oke. Jadi, boleh juga hal lain yang ngoni mau sampaikan di luar topik, boleh. Oke. Nah, kita so dapa inga. Apa? Cuma mo kase inga kasiang to. Tentang? Itu apa, itu motor-motor sampah dang. Untuk motor sampah, oto-oto sampah. Kiapa? Tolong kwa kalau mo, memang dang dorang pe fungsi mo angkat tu sampah to. Kalau so full, jangan talalu lewat dang, jang kase lewat dang itu depe batas. Oh, depe atas, supaya dia nda jatung-jatung, tu so tau ngana pe maksud. Rupa tu berapa kali kita Boleh sebenarnya mar tutup, tutup deng terpal. Ah, iyo, tutup supaya dia nya ciri. Berapa kali kita ja lia, ada yang ciri di jalang, dong so talewat jao, akhirnya tu sampah cuma tatinggal di jalang to. Deng kadua. Nah, kadua deng tu ya. Aduh, banyak keluhan, doi. Itu yang di Halo RRI jo sabantar. Itu yang ja angka-angka material dang. Iya. To, itu oto, apa, tu batu, kerikil, paser, mar salalu kita ja lia kwa paser. Itu oto kwa ja beking bagus-bagus. Kalu rupa ja angka paser, kang, ada tu satu kali kita ada baku iko. So bocor tu oto. Iyo, satu kali kita baku iko, so bocor depe kas. Kalu paser kan bahaya. Dia ciri-ciri. Heeh. Bahaya di jalang, beking tapasili. Kita pe oto pernah no, ta pe anak da bawa, kong di muka truk da bawa kerikil. Ah, itu. Kong tu kerikil taciri, karena di kaca pica no. Kaca muka. Waduh, kong nya minta ganti? Nyanda. Ih, dusu kong minta ganti. Itu no, kata maksudnya perhatikan akang dang, to. Jangan jadi korban kasiang tu orang-orang di belakang. Jadi itu keluhan dari Alo, khusus Alo. Iyo, cuma kasih ingat, sabantar Alo ngana maso le di Halo RRI. Iyo, nanti kita mo bilang. Lanjut, baca jo, baca. Langsung kita semua komentar, saran, masukan. Oke. Selamat pagi, Baober. Maaf, di luar topik. Iya, nggak apa-apa di luar topik. Tadi. Sudah lebih dari satu kali saya kecewa. SMS saya tidak dibaca. Oh, kasiang. Yang mana, eh? Yang mana? Padahal RRI sendiri yang minta di komen. Saran saya, kalau boleh saat baca komen, kurangi dulu ngobrol berdua agar semua terbaca. Ah, baca semua tu orang. Yang mana dang ini? Aduh, baca jo terus, sudah jo mo lia. Oke, lanjut, lanjut, ne. Yang baca, kita baca. Tabea Baober, Tin, Alo, Tomohon. Deng Alo, Tomohon, Ba Ujang, Jokowi. Selamat atas Ari ada baca. Ari ada baca. Oh, bukang Jokowi. Tadi laeng. Oh, iya. Tadi laeng. Ini dari Pak Jokowi, kata selamat atas dilantiknya wali kota dan wakil wali kota Tomohon. Karol Senduk deng Sandy Rumayar. Oke. Itu dari SMS, ne? Iya. Sekarang dari WA. Dari WA, iyo, dari WA, tunggu, ini jaringan ini. Tunggu, kita baca dulu di YouTube. Iyo, baca dulu. Di YouTube. Dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Oke. Selamat pagi, Tanta Tin deng Alo. Pagi. Semangat, Baober, cuaca di Tondano lagi mendung. Kalau ujang keras itu aer rupa kalo, apa, rupa kalo, rupa kola kote. Oh, tolong ober akang kwa tu, apa, pan mo bacuci akang, ja dapa aer kotor. Apa ini, pan mo bacuci akang? Oh, tu PAM ja tacampur deng aer kola, ja dapa aer kotor, kata. Terima kasih, Baober. Mar memang begitu orang di Minahasa begitu, kalau ujang, oh, iya, kalau ujang kabur tu aer. Dong kase mati daripada aer kabur to. Jadi itu untuk yang nyanda baca, mungkin waktu so abis. Iyo, karena banyak sekali WA, kan, komentar di WA, TikTok, FB, dengan di SMS. Jadi kalau nda ada baca, mungkin waktu so abis, ne? Ini kita mo baca dulu, ini informasi penting. Ini dari BMKG. Iya. Ini ujang mo terjadi sampe di pukul 9.40 WITA, hampir di samua wilayah di Sulawesi Utara, ne? Jadi tetap waspada. Oke, kemudian WA. WA, selamat pagi, tim Baober. Pagi juga. Shalom, selamat pagi. Di Jumat ini cuma mo kase selamat yang sudah dilantik kepala daerah dan bupati, terlebih khusus Bupati Minahasa Tenggara. Banyak selamat, Pak Ronald Kandoli dan Wakil Bupati Pak Freddy Tuda. Selamat jalankan tugas. Terima kasih Tanta Tin, Om Alo, wilayah Belang Somu-Somu, deng baangin. Tin dan Alo, cuaca mulai cerah. Di mana ini? Oh, di Minut. Oh, CSK. Iya. Minahasa Utara. Oke. Selamat pagi, Tin deng Alo. Cuma mo bilang jo pa torang pe gubernur deng wakil gubernur terpilih, kalau boleh, coba aktifkan kembali sepak bola Sulut. Salam dari Tanawangko. Oh. Iyo, kalau Sulut kan dulu, usul kata usul, usul, usul. Dulu kan Sulawesi Utara pe sepak bola kan diperhitungkan juga, toh. Itu jo dulu kita da baca. Baru? Baru kosong. Tu laeng masih sementara mengetik. Sementara mengetik. Bagitu. Iya, jadi, apa ini ada di YouTube? Dari Lisa Tampi. Selamat pagi, Tanta Tin deng Om Alo. Oke, pagi. Salam sehat jo semua. Yo. Tuhan Yesus memberkati, selamat torang pe bapak-bapak deng ibu-ibu yang so lantik. Selamat bekerja, mudah-mudahan torang pemerintah, apa ini? Ja tatutu deng ini apa? Ja tulis bae-bae kwa tu. Bukang, bukang. Ada tulis bae-bae, mar tatutu deng ini hati. Oh, katu. Salah-salah, iyo. Pokoknya bagitu dang, kang. Iya, pokoknya begitu. Tabea. Pro rakyat, kata dia bilang kwa. Oh, rakyat. Iya. Tabea cuma mo bilang, tu jalang di perampatan Jalang Banjer rupa macet, macet, macet terus, kang. Kiapa, kang? Ngana pe doi, jang lupa ne, salam hormat Om Utu deng Tanta Tin. Oke. Iya, soalnya kendaraan banyak di situ, toh. Banyak kendaraan yang kiri kanan, muka belakang. Ah, deng. Jadi memang selalu macet di situ. Tu jalang so tau-tau macet, banyak juga yang parkir kiri kanan. Iya. Bagitu. Apalagi tu kalau dekat toko-toko bangunan, itu kan kita pe jalang hari-hari juga situ. Ngana kan jalan lewat situ, toh. Toko-toko bangunan deng tu toko-toko ja jual-jual bahan-bahan pokok. Aduh, dong ja parkir-parkir akang. Bajual so di jalang. Iyo. Jadi kadang dong babli, orang pake motor dong parkir dulu, toh. Nah. Parkir di situ, di jalan, sementara babli. Ya, itu jadi bikin macet. Ja bikin macet, apalagi jalang pe kacili, toh. Iya. Bagitu. Deng, katu, kiapa kalau pagi-pagi, toh, lengkali ada, lengkali nyanda. Tu apa? Lebe bagus kok ada tempatkan petugas. Karena kiapa? Yang di mana? Itu di perempatan situ, nyanda mo baku mangala. Kalau so takumpul samua situ, Dia mo mangala, dia mo kiapa ngana pe jalang. Nah, itu, kiapa ngana pe doi. Itu le. Oh. Kiapa ngana pe jalang? Kalau kita deng motor, oh, nyanda, ta maso terus. Nyanda, mar musti katu belajar baku mangala, toh. Iya. Deng so musti ada petugas, musti tempatkan di situ, dang. Tetap, iyo, sebenarnya kan harus ada, kang. Atau apa? Pagi deng sore. Ada traffic lights tuh, kang, musti boleh beking di situ, kang. Karena kan banyak sudah jadi kecelakaan di situ. Kalaupun nyanda ada traffic light, ya itu harus ada petugas. Harus ada petugas. Karena itu jam-jam sibuk. Dia jam sibuk di jam pagi dengan sore. Karena bukan cuma ngana ja lewat situ, kita le ja lewat Pumoro. Oh, iyo, samua. Kita ja lewat di Pumoro situ. Jadi betul, toh? Jadi memang betul, nyanda ja baku mangala kwa. Iyo, nyanda baku mangala. Samua mo suka capat. Iyo. Torang ni suka capat, capat sampe to. So itu, no. Kalu torang nyanda mo mangala, so mo bakalae di jalang. Torang so mo, apa, mo baku mara, to. So bagitu, biar mo capat, kalu memang kendaraan banya, dong bikin bagimana? Itu le, kang. Baru kalamaring kita da pi Malalayang. Nintau kalu baru hari itu atau Tu apa? Cuma tu hari itu atau nyanda. Ada apa? Kalamaring kan kita da ka Malalayang ka rumah saki. Tu jalang di Malalayang le kang, tu depe macet dapa tako memang, kang. Kalu dari bahu saja. Selalu itu. Iyo, dari bahu saja. Itu kiapa kong selalu bagitu, dang? Berarti ngana jarang ja ka sana, kang? Ngana jarang, ada sih, ja ka sana. Mar memang so ja macet di sana. Apalagi pagi-pagi bagini, aduh. Padahal kan tu jalang pe model ka sana kamari. Toh, depe model ada yang ka sana, ada yang kamari. Mar tetap macet. Dua jalur. Tetap macet itu. Jadi ada yang kurang ja ambe-ambe maso di lorong-lorong kong iko, misalnya dorang mo ka Winangun atau ka Madong, maso jo no iko jalang potong dang. Daripada mo sampe di sana di jam-jam bagini atau di sore. So ada jalan-jalan pintas padahal, kang. Memang, iyo, koneksi lambat skali, kang. Ini ada, halo, iyo, baca. Oke. Ini dari, selamat pagi, Baober. Tanta Tin deng Alo. Alo ini bukan Arya, Arya kalamaring. Sadap badengar gubernur deng wakil gubernur di akhir kepemimpinan ada berbuat untuk masyarakat. Tetap sangat disayangkan ada pada kenyataan ada kepala daerah di akhir kepemimpinan nyanda da beking apa-apa. Jermon Bitung. Oke, itu jadi pelajaran katu no. Iya. Pengalaman dang. Ya, shalom, selamat pagi, Tin deng Om Alo dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari Jedi, Ibu Jedi di Airmadidi. Selamat bekerja kepala daerah yang dilantik kemarin oleh Presiden Prabowo Subianto, Pak Gubernur Sulawesi Utara, apa ini, dan request khusus untuk Bupati Minahasa Utara, Pak Johne Ganda, dan Pak Wabup Kevin Lotulung, jang lupa bangun akang stadion di Minahasa Utara supaya torang bebas olahraga aman dan riang gembira. Itu jo kang, makasih Tanta Tin, Om Alo, salam sehat, semangat hari ini, Tuhan berkati. Itu masyarakat Minahasa Utara selalu dorang minta ada lapangan, gelanggang olahraga. Lapangan yang untuk dorang, di selain dorang mo bermain sepak bola, dorang mo olahraga pagi-pagi dang. Karena kalau dorang bajalang di jalan, tako kan kong oto sambar no. Mar kalau ada satu tempat olahraga, jadi masyarakat boleh di situ olahraga. Tako-tako dang, kang. Oh, ya, ini sudah so mulai banyak. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin, Om Alo. Usul saran buat para atlet yang ada di Sulawesi Utara, mungkin ini untuk masa depan, karena biasanya nasib atlet setelah selesai usai usia prima akan ada penurunan performa yang berdampak pada penghasilan, karena rata-rata atlet bergantung hidup dan profesi yang dijalani. Beruntung kalau menanjak sehingga menghasilkan pendapatan yang cukup untuk tabungan masa tua. atau ada yang diangkat menjadi aparatur negara. Maka dari itu sebaiknya ada edukasi dari pemerintah, pihak terkait untuk bisa mengelola tabungan hari tua atau berwirausaha, memiliki pendapatan lain di luar profesi atlet. Contoh saja superstar sepak bola Cristiano Ronaldo, David Beckham. Dorang itu selama jadi atlet menambah dunia usaha seperti resto, hotel dan sebagainya. Kecil-kecil saja. Kecil-kecil jo kata buat atlet demi masa tua yang menjamin. Oh iyo, betul itu Pak Sten Ranotana. Jadi selagi berprestasi ada banyak yang didapat dang bonus toh. Bausaha. Buka usaha. Jadi tu bonus yang da dapat ngana olah dang. Apalagi kalau misalnya juara-juara terus dang toh. Kalau misalnya kan selalu dapat bonus. Iyo. Deng bagini, ngana buka jo tampa mi, toh misalnya Alo juara tinju, dikenal seluruh dunia. Ngana buka jo, rame skali. Eh, sapa pe tampa jual mi itu? Oh, Alo punya. Oh, rame mo, toh? Bagitu dang maksudnya. Iya, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Alo deng Tin, salam sehat. Cuaca mendung, banyak selamat atas dilantiknya kepala daerah dan selamat melaksanakan tugas yang baru. Selamat bekerja, semoga rencana pembentukan Kota Langowan menjadi kota otonomi baru segera terwujud. Makasih, Ibu Alfi Langowan. Ih, takira tu hari ada dialog tentang itu, toh? Hari Sabtu. Oke. Selamat pagi, Baober. Shalom, Tanta Tin yang cantik, Om Alo. Salam sehat. Sekarang ini, so nya talalu, kang. Nya talalu. So tua. Sekarang ini, raihlah cita-citamu setinggi langit dan capailah prestasimu yang tinggi luhur untuk membangun negara Indonesia yang hebat dan merdeka. Makasih, Baober. Makasih juga. Tondano mendung dan hujan rintik-rintik. Dari Keke Wondal, Tataran 1 Tondano. Oke, Tanta Keke, Tanta Reen. Tanta Reen. Pagi, Tin dan Om Alo. Perihal atlet turut berduka for atlet renang Sulut yang kemarin ada mengalami kecelakaan di Jalan Sehat. Oh iyo, kalamaring. Iyo, betul. Itu noh tu kita da, oh, itu sto kang. Iyo, mener Pombengi pe anak, tapi mener. Atlet, atlet eh. Atlet renang dia masih muda, pe gaga. Medali banyak sekali. Iyo, pe gaga kasiang tu nyong. Dia cilaka tunggal kasiang. Iyo, dia sambar tu pohong no. Iyo. Kasiang. Turut berduka cita, turut berduka cita, karena pas ini hari apa, hari Jumat, pas dialog tentang olahraga. Jadi torang ke depan bisa lebih baik dalam mensejahterakan atlet. Semangat for atlet, harumkan nama daerah. Salam sehat semua dari Om Godek tampan yang selalu ceria sama deng Tanta Tin. Asik. Ini di YouTube. Dari Damai. Oh, Damai di Hati juga. Pagi, Baober, Tanta Tin deng Alo. Damai di Hati. Banyak selamat buat gubernur deng wakil gubernur baru lantik. Semoga Sulut jadi lebih baik. Oke. Tomon ba ujang langsung tainga maitua di rumah. Aduh, eh. Asik. Biasa kalau ba ujang bagitu, mo suka capat pulang. Takira lapar. Shalom, selamat pagi. Iya, pagi. Tim Baober cuma mo bilang banyak selamat buat gubernur dan wagub yang baru dilantik serta bupati wali kota baru dilantik. Terlebih wali kota dan wakil wali kota terpilih, selamat bertugas dari Opa Ojek Kayawu. God bless you. Oke, itu jo dulu. Dorang itu sebagai masyarakat kasih banyak yang kasih ucapan selamat. Untuk pemerintah yang baru. Apresiasi. Jadi, sapa pun torang pe pemerintah, torang sebagai masyarakat harus dukung. Iya, betul. Untuk depe program samua, masyarakat harus dukung tu pemerintah agar supaya katu berhasil, begitu. Iya, betul. Deng kalau boleh katu, ciptakan hal-hal yang mungkin yang nyanda pernah ada, coba ciptakan ada, dang, toh? Sama deng tu harapan dari Ibu Jedi tadi bilang tu gelanggang, toh? Gelanggang olahraga supaya kalau boleh ada dang di Minahasa Utara. Bagitu. Mar kita rasa kok di berbagai daerah bagus ada kwa, kang. Setiap daerah harus ada. Di bagai tempat, dang. Setiap daerah harus ada supaya katu itu untuk supaya masyarakat juga jaga apa, dong bakumpul dang, misalnya ada kegiatan apa, olahraga-olahraga, ada satu tampa, satu gelanggang lapangan yang dorang ja beking dang di Minahasa Utara atau di mana pun. Nah, kalau rupa di Manado kan ada dua, toh? Lapangan Tikala, ada tiga. Lapangan Tikala, KONI, Stadion Klabat. Cuma Stadion Klabat kiapa, dong ja kunci itu atau bagimana? Kalau masyarakat kasiang mo olahraga di dalam, dang, kasiang bagimana? Di KONI kwa, kang? Hari Sabtu kita kalau nda di KONI, di Lapangan Tikala. Mar di stadion, Belum pernah. Padahal kalau mo pikir kita pe jarak tinggal masih tadi yang lebe dekat. Lebe dekat, toh. Entah oleh kiapa. Salah-salah mo lari di pinggir-pinggir jalan, komang di stadion. Kita tako no. Kendaraan-kendaraan dang. Iyo. Ada no katu orang yang ja olahraga ja lari di pinggir jalan. Cuma kalau kita ja lia, aduh, tako jo no kalau oto pas atau motor ta dia pas lambung dang, dia pe base bagini ada apa dang? Nah, itu. Itu no. Jadi katu, apa, tetap katu, torang perlu dang, apalagi hari Jumat bagini. Kalau di instansi-instansi itu hari olahraga, toh? Berolahraga. Olahraga itu biar cuma satu minggu satu kali, yang penting ada. Deng kalau bilang olahraga, nyanda mo perlu mo tunggu hari Jumat. Iyo, kapan pun ngana musti olahraga, iyo. Hari, maksudnya nyanda hari-hari dang. Ya, setiap hari ada bangun pagi, biar cuma jogging-jogging di tampa, toh. Kalau kita kali ta putar lagu, putar, ah, kong basenam-senam sadiki. Putar, kan banyak di YouTube, toh. Cari yang nda so terlalu berat-berat, kong basenam. Atau nyanda, olahraga mulu. Ih, mulu lain. Pagi-pagi bakuku. Iyo, kalau mulu cuma mulu. Olahraga mulu juga, tertawa itu sehat juga. Tapi tu badan juga harus ada keluar keringat, begitu. Itu. Harus berolahraga. Jang komang rupa di lorong pa torang lain kali, biar so tenga malam putar lagu sampe takuat-kuat to, eh. Kong ada acara? Padahal nyanda acara. Cuma bakumpul-kumpul, ta bilang, "Aduh, ngoni dang." Serta mo pi togor, nda enak, mo baku salah lagi. Kalau kong ada acara, biar jo. Wajar. Acara kan nyanda salalu, satu tahun satu kali le. Ini hampir salalu rupa ada acara do, eh. Atau dia baru beli sound baru sto. Baru beli baru sto. So lama. So lama, oh. Mar mungkin itu depe kesenangan, so kang. Mar sebenarnya jangan terlalu keras kwa. Tutup pintu jo, tutup pintu kong putar dang, pasang to. Tutup pintu, kunci pagar, kong ngana los. Kong ngana los, cuma ngana yang mo dengar di dalam. Iyo, kadang katu ada orang, mar kalau kita lebe ada lagu, kita lebe tatidor. Halo. Jadi kita nanya pusing, dia mo kuat nyanda. Hele orang manggoro tidor deng kita, kita tidor no. Sama deng ada nina bobo kandang. Orang manggoro kuat sekali dong bagini. Ngana dong boleh tidor kang deng dia ada manggoro. Kita anggap itu lagu. Kita komang stenga mati kalau so tasono. Aduh, musti kita tatidor. Kita tatidor deng orang manggoro kuat sekali, kita tatidor. Kita kalau so tasono stenga mati dengar lagu komang. So tidor kwa. Kita le kalau so tidor, so nyanda ja minum kopi. Selamat pagi, Baober. Dari Andre di Tondano. Cuma mo bilang sapa kang, sapa akang di radio pa tu atlet-atlet lari yang nda ja dapa bonus, atlet lari dari kenyataan. Oke. Oh, baik, lari dari kenyataan dan lari dari rumah. Ini di Facebook. Yo. Dari Rita Lumintang Renata. Ibu Rita, selamat pagi. Ih, kapa dia, kapa dia, oh, nah. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Alo. Selamat buat yang so terpilih, semoga ke depannya akan memperhatikan aspirasi rakyat dari Kawangkoan. Oke, mantap. Mudah-mudahan Kawangkoan juga so mo jadi apa toh? Apa? Daerah otonomi, kang. Kota otonomi. Bagitu. Jadi itu, torang pe topik sekali lagi. Jangan lupa lia SMS yang nak dong itu nak baca lagi. Belum. Iyo, no, penasaran kita. Loh, apa tu tong nya baca? Sama tong baca, no. Ah, bagini. Kalau so habis waktu kok, so nak jadi baca. Nyanda, bukang bagitu. Lain kali, to, dong harap-harap so takirim. Padahal pa torang sini, bukang. Padahal pa torang sini, lantaran jaringan, lain kali nanti maso, so habis acara. Nanti mo maso tu. So habis acara, iya. Jadi kalau ada nak mungkin lah torang nak mo baca, samua torang baca. Kecuali katu dia ada kirim dari jam 7, memang jam 7 ya, ya mungkin kong dia mo tatunda 1 jam. Kalau so talewat, atau memang so nak cukup waktu. Ah, iyo. Karena banyak kan torang yang baca. Padahal so baca laju-laju sekali itu. So nintau apa tu Alo da bilang, to? Jadi sekali lagi, torang sabantar jangan lupa ada Forum Kawanua. Iyo. Depe topik atlet, pelatih, dan PON. Terima kasih kepada pemerintah Provinsi Sulawesi Utara. Jangan telepon, WA atau SMS, WA, SMS, atau di YouTube, di FB, dan di, apa, RRI Digital juga boleh. Masih ada kesempatan, ngoni mo berbagi informasi. Masih ada 2 menit lagi. Iyo, soal harapan-harapan katu kesejahteraan para atlet atau mungkin ngoni pernah jadi atlet, to, ngoni pe harapan yang nya sempat, pa ngoni nda dapa bonus ya, anggap ya itu ngoni nda mujur do waktu itu. Nah, itulah. Sekarang atlet-atlet sekarang yang mujur. Karena memang langsung dapa dong pe bonus dan bukang sadiki, banya. Betul. Jadi itu. Jadi katu, apa, Kalau memang dong bilang, "Aduh, torang dulu bagini-bagini," ya, so bagitu. Setiap Masing-masing periode ada, iyo, masing-masing pimpinan ada pimpinan depe laeng depe model, to. Laeng-laeng. Ada yang memang dia perhatikan sekali, ada yang setengah perhatian, ada yang memang ndak perhatian. Iyo, ada yang memang pura-pura lupa. To? Ada yang bonus kase serafom, mar depe tunai belum. Ada yang terima serafom dang so tulis di serafom dang. Kang. Ah, so datang tu, kong berapa lama dia so pasti depe serafom, dia paku di pohong. Dulu kong dia status, dia foto, kong dia status. Eh, akhirnya dapa pangge, dapa kase tu bonus. Oh, berarti musti ja beking bagitu berarti, kan? Itu dah. Aduh, boleh juga, no. Dia so pasti udah tunggu-tunggu terlalu lama. Berapa lama dipaku? Eh, mar ini kan tanggal 21, kang. Iya. Masih ada 2 hari lagi. Deng bukan cuma karena itu. Apa, dang? To, cuma mo kase inga, kebetulan pagi-pagi, to, tu yang roda dua, roda empat, perhatikan bae-bae. Oh, ada operasi, ini masih ada operasi keselamatan, operasi keselamatan. Masih ada sweeping di jalang-jalang, ne. Kase inga pa ngoni. Jang lupa, apalagi tu yang nyanda pernah itu, ja pake plat nomor, lampu sein, plat nomor, dia, apa kata ini, kaca spion. Pake helm, ada babonceng sampe ampa kita lia. No, apa dang? Eh, bukan cuma itu kita dapa inga babilang babonceng. Cuma mo bilang pa tu sopir-sopir, kalu tu anak skola ja pulang, kasiang kong dong ja nae rombongan. Nae oto kong cuma badiri di pinggir. Itu, biar masih ada tampa dudu, mo stel bagantong. Angkot to, mikrolet to. Kasiang, nanti so ciri. Aduh, kasiang. Jadi, karena kan kalau sopir, biasanya kalau sopir so putar lagu, oh, dong so bagantong di pintu. Bagoyang lagi, bukan cuma bagoyang lagi, sampe tu oto tagoyang-goyang. Kong tu sopir cuma tatatawa, ada bajalang, aduh, kasiang. Jangan, kalau dorang jatung to, iyo, kasiang. Cuma mo kase inga, eh. Supaya nyanda tasala dang, bagitu. Bagitu jo? Iyo dang. Jadi, iyo, pas mo pigi jo dang. Sapa tau dapa bonus lagi kita ini. Waktulah yang memisahkan kita. Oke. Terima kasih kebersamaan Anda, baik yang so bakomen, saran, masukan, maupun cuma badengar. Makasih untuk semua respon. Badengar, batonton, baik di FB, di apa, YouTube, di RRI Digital, dan di radio kecil, radio besar. Oke. Sekali lagi jangan lupa nih, Forum Kaunua sabantar. Oke. Oke, terima kasih. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Yo, cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Mantap. Kita pisah, jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Oke. Selamat pagi, selamat berkarya. Ya. Sukses selalu. Dah. Dah.